ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯆꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯤꯔꯔꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯤꯔꯔ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ 12 ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯕꯗꯨꯁ ꯁꯃꯥꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯨꯔꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯚ 이벤트ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ 어자 압두스 사마드 라이터 앤 리서처 아무슨 ngasi yengbiriba mayambusu 어자기 마이케이데기 아무슨 아코이 머니푸리 미러기 마이케이데기 구람자리 아무슨 타gat자리 아코이 방글라데스키 마코이 머니푸리 무슬림 메티 방글싱 만ungda thodo hendokna aiba oina aiba mo oina 어자 압두스 사마드 jahi 10 muksi lengsanbiduna leire aduga mahaki hojik oina larik ani puthokpikre aduga aina khajitang ojagi maramda paningbana ojasi 1952 gi July gi tang kuntra Mulhazar jala gi Komolgons thana gi Kandigaon koba khungang amada pokhi aduga 1967 akoi laikai gi haitare akoi khungang gi high school Tetoigao Rasiduddin Uccho Vidyalay dagi SSC pass tawraga 1969 da MC College Murarichat Intermediate College tagi HSC habdi college loisan ki adugi matungda 1972 da Silet Madan Mohan College tagi BCom pass tawraga 1975 da Sunali Bank da bankara moina thabak da changsan ki ade matam sangna bank ta leirambagi matungda 2010 da akoi bank tagi pathaki isan asin isam sam no jagi samnapa punsi warisi ojadagi su konatasi aduga hojik phauda ojagi lairik ani fongkhre aham badai khajitang mingoina hairabada akoigi Manipuri Muslim itibritto a history based on Manipuri Muslim adudagi di mathangda Ghure Elam Manipur is a travelogue on Manipur korubagi warini tawbatabu lairik animak akoi Bengali da ibani Bangla language da Bengali language da ibana akoi Manipuri chinau singa pabada khare warni aduraga su Bangladesh Assam Tripura da leiriba akoi Bengali khangba mayam di sodana si pabi ningani hana khalli ahanba lairik asina akoi gi Manipuri Muslim haibadi mitei pangal singi maramdani maruoina history amasung magi social culture su khara yaure tawbutabu maruoina di history gi lairik di aduga akoi gi Ghure Elam Manipur asina koi Manipur koirubagi tasengna Manipur koiba khaktagi nataba Manipur da chatlubada thengnarakpa Assam dagi Tripura dagi haurana everywhere da chatluba punamaki keno sing si gi account haitare aduga loinana chatluba thauram da yauba mayam dugi wari aduga loinana thengnarakkiba mayam koi mafam dugi wari aduga loina thengnarakkiba mihoi sing dugi su wari adugi koi gi mitin haitare koi mifam da yauruba natragan any event da yauruba sing do event da yauruba dugi wari sing du su sum sida ojana marik sengna takpiki to ahambada ei ojada lakjage oja khoigi kenosi akoigi lariki matang da chathadringai da ojagi punchi wari oina aina khajitang samlapna budi pan khre aduga engang oringa di ojana ibagi lambenda da akoi apni jokhon kolom dhori rakpagi se kolom dhori rakpagi mangda akoigi naha oringai dagi gi wari se khajitang hawdokpiro kram kramha larik tamakpagi matang dagi na kram ba akoigi kenoda school college khara budi panjare high school ko Tetoigao Resident High School amasung MC College Modern Mon College tangakpa matamda akoigi ojagi wakhanda kari phawkhiba kari nungdagi na akoigi aibagi lamda lakpas akoi kolom paininga khibas Thanks. Adu pala da ya Manipur Mirror gi team management bu yamna thagachari nahi yako episode ma nahi moina thaurang na yako mai da face to bugi chance ma piri usi damakta adu mathang da nasigi episode asi engbiri ba viewer mayambu yake thamoi nungdagi nungsiba ga loina nai kai khumnawa phongdokchari adu yaki yangonda thamgriba question asigi answer ge mangda yak wa man itang haige aikona lairi si Bangladesh tani Bangladesh asi da laibasi aikoi mitei ronna larik sol bagi chance pangde yako im gaida sum colloquial bhasha yako ge mayang ronna haire gana cholito bhasha haiba colloquial language sara
literature gi ba norm kari gi formal Manipuri language tambagi chance aikoi phangde aduna aikoi gi larik tamba audagi aikoi gi imdagi thoklaga miyamga ngang na wasi aikoi bangla dana hena yakoi obhoston kari ni yamna yakoi habit ni aduna aikoi mitei rolga ngang basi aikoi colloquial bhasha lakani aikoi gi sida mayang rolgi bangla gi echelwa audagi adugumba khara yaugani aduna madu yak mangda loimaktagi madugi damakta yak mafi chahirimne adu yakna kari torak pasi larik solakpa school level da solakpa matam audagi hauna kum mitei yakoi Manipur gi watai Manipur stadium lai ko Manipur de lakpani si naha oiring ede ho khanga iya bana kan sum lina basi oral karitani kuno lari ke ko pangde college te solwa kanda yamna root level chi ko kara oi da haurak pano Manipur sigi details Manipur gi maram da su khangning ba amasung ai ko mitei pangan na haurak pagi warisi root si mai thibu thu ya khalana ya maudage hauna sum thiba hawi adu thiba da lari gamani sum phangi audagi yakna khangna ba mi amani dagi hairadana Manipur dagi su mitei ronna iba warigi larik ma khara amani yak correction to ngami adu sum solisi yaki intention du karini yake root khangbagi damakta kara wade ko hauruk libno audagi aikoi gi Manipur sina karamba mahamdano karamba karino madugi environment karino madugi kari mi jat lairibono asunto dana population kayami audagi adumba Manipur gi suya gi khangning basin siya kum shart so ho gya to lari ki ba wakhal matam du tawdi kintu yamna kari tore isi aina college ta solvo matam digi da solvo matam asida yak yamna yakoi gi root level si mitei pangan ga haurak pagi kari si puari si khangning bagi damakte yamna yak shart so ho adu yangna asi collection tawraga lariga mani collection tawya dagi adu eme khan na iba adagi adun to larik ahum mariak Manipur dagi collection tawbu ngamde adu dai sum kari tawbu sida yaki kariyama lagla je mai nuk tawbu thu ya adu ya nuk tawbu ho ya sum nuk tawbu hauraga sum yakogi sida yakogi social function gra kari grakta meeting grakta yak masig wari su kharkar palwa howi to dai ko haurak pagi karisi audagi yakna Manipur gi history dagi pangba yake kari question kari mai dugwa audagi sida adu sindu yana sumko aluchana tawda marum mapang sidagi yakko amani na yamna kari tawya bana jana adurde larik ama yu bangla na ganna sidai kon lairi sidi Bangladesh ne ko Manipuri di hairaga amaka Manipuri Muslim shoaiba dai ko Manipuri Muslim se kam na haurai sida yakoge Bangali population na mai kanda adu mohoi bu khangal bai damak ta lari kama draft to wa yak wa mani ne yamna thoga gya adu thoga pada ge yak som note to wa hawi adu yak service te lairibni na full time madu ge kari su to ngam de adur ka su yak motamoti pandulipi yakoge manuscript ma yak madu kari to ngami yana retired ore kosi 2010 dani retired orega yumdala aga yakoge pangan ge halaman marup ma pija maya mana yamna pressure to hui jana ke do lari kwa kare kari to pongwa na au de ayake note tawdan thamba au de ge khare idan thamba manuscript mai duga correction to raga yak motamoti lari kamagi kari si bangla na ibagi kari si to hui bangla den ibagi mul karon du sourcine ja sida lairiba iko ga punna laimnari mido moiga iko sirage chamana adana simana siai dana iko ga punna laimnari mi ya aduna moina saldar pira dana moya halamana saldar pira mana iko sidale mohoi khangkal bodor karni onek na nanan proshno tawi khang dabai karon na eko da question to ro ya uya ba no mitei dege convert ore si karam kanno asi gumba nanan question lak pasida madu khangkal bai da makta kya bo ya garta bo karida book si e bana bane yake puari ki lari ka si e bani
लारिक असी इरगा 2017 दा 17 दा सी kari tawbuni phone mana abane ado ado si na ki question do mahina cover hoira gadra kalle thank you chumi oja koi larik irak po haudro po ki samlap pa background de le adu ke larik si irak po ki matang se koi kolom kai hatare apni kolom pairak po ki matang da koi iba hau ba si hekta ja de to mane mayam chu oja oja no larik tam po puna makshu koi kano da changjalak pani na kai khangning ba koring adu ko taseng na asigi mawang da larik phong hi ba na tragana article lo ina na tragana te te kano da phong hi ba ga jaw hi pro ja gi larik si i dringai da kuno dhoroner published oi hi ba leihiba natraga directly asi larik oina phongakpro asini yakna larik si sum history si manipur gi mitai ronna iba larik si sum pai ingreji ni usha mani phangi adu sindu sum paraga yang on the khara yaki research ba yaki hangba question si yana khangning ba problem ji khara wat pa yawi aban ado bishesh kora manipur de iba larik mayam amada iri usi ko torof lebak ta gini hai usi moi silet ki torof lebak chuna aya ado silet ki torof lebak ai na iram manina audagi kanano karamba mahamno torof lebak se da kanana pal bano asigi clear kari si yak manipur ki history da phangda ban aduna yake eta kari lai je mahi khangba thoi mahi research to thoi ado yana yengbada ada silet haire kintu torof lebak se di habigans tani the habigans orega su matamdu da dokhin silet haire dokhin silet ta yakoi gi usman gorai no je yakoi kamalganj ta mahamulai au the capital orega khaja usman kha luhaina palbo matamni ma da mashibu south silet haire me abane aduna silet chutai mage under the laivani torof si moy ge under the laiwa torof si moy na rul to ba mage machani pana kari to ba adu gi matamni adu adugi matam aw karinina aw do yak mashi larik ta pujal lak pothui larik ta mashi ki question si taraf to matam do kanan kari to naw de yak bangladesh ki history ki boy mai si research to wa gya ba ado aw dagi kari tore aw dagi yakna mahida ajamon khairak pam chawbona iba lobongolota iba itihas aw de iri kari si pangan lak posi moy mapa mapusi karini pathan ni odagi khaja usman ni mini asum do na lobongolota ma karini upannas horega su madu karina abane historical based on historical karini adu maduga sida yana south silet ki bishesh kore torof ki history therak pada maduga link si manabasi pangi abane au dayak larik si ibagi aro karito una abane larik si iba mai ga answer ama je manipur gi larik tai short hoibasi add to buthoi au dage yak kari se lari gi bose gi se si ipai bana bi bose thank you ya mana koi gi oja gi content si da yaw ri si dei si da ina larik si pa ro da thengna ko da yam nungai ba khana su leire akoi gi mi ti pangan gi horak pa gi wari de isu mate te kana su pa je akoi maru oina manipuri da amasung english da i ba de oja gi si ka khwai dei nungai ri si na akoi gi Manipuri Muslim gi wari khaktang iba natana akoi gi kasar gi silet ki ade Osman Gor Torop Rajyo apna gi je content haitare suchi potro aside sida lairi basi ga jengbiu akoi gi Osman Gor Torop Rajyo silet asigi matang se asigi thirak pagi keno se lairik sing se kamaina ojana kadai dagi phang hiba kamaina asi khalak hiba asi hap ta bajade haina acha question yam fajabu question ne ado yakoi matam du da manipur gi itihas history khangbu tarabdi audagi mitai gi khangde pangan gi khangde history khangbu tarabo bishesh kore total asi mitai gi history su pangan gi history si manipur gi history ne aba total ado manipur gi history si khangbu tarabdi manipur de ibotana yad abo manipur ge neighboring country ki history sisu yang badorgar ni moy ge matam du de kari obostha no karina yakoi pangan haura khipsi mahammad tagi ba mi gusiye mada tagi haura khibna ta
याको पांगन सिगी ई सी थीरी ई की मरी सी थीरु अब दी मेजॉरिटी 1606 टा पठान लाखिबो कांगुसी माही ओरेगा सु मांग द सुखरा लाखिबा तुंग द सुखरा लाखिबा सिगुम्बा चोइना लाख पखर सुयाउरी आबन मणिपुर की हिस्ट्री दा बाया के उदे सु पांगनी ना अदु अदुना माशी खांगबो तारबदी नाइबरिंग कंट्री की हिस्ट्री से खांगबो दरकार नाइबरिंग कंट्री की हिस्ट्री की बपाने सो उपन्यास नते साहित्य के सुमाते कारिगुम्बा नते हिस्ट्री निना माशी या कोई तना मणिपुर दत इबदा मणिपुर तत हाइबदु यारोय अते अते स्टेट का दुगा लिंक तवरगा मोय दुगा मिली बताया बने अदु अरबोर दे याक प्रथमतो मतमदुगी नाइबरिंग कंट्री उनजे नाग ना हाइग्रीवा यामन सिलेट आवदगी तोरप आवदगी काशार सुमदोदना स्टेट में सिगी हिस्ट्री सुखांग बदरगारनी मतमदु कानाना पालामी करमना लैरमी जेतु याकोगी जेतु एको मणिपुरी मुस्लिम बा मिते पांगन सिगा मपांदगी चंगल लईमिना मोहगी हिस्ट्री दु सुखांग बा यामना करिनी अदुना फर्स्ट याको एक्चुअली हिस्ट्री की मूल फैक्ट से अचुम्बा हिस्ट्री से पूरा कोता रबोदे नाइबरिंग कंट्री की पुआरी से नई नब थोगी आय दना या काउदगी मोय बुगी मते खरखर रिया कोगी मिते पांगन हौरक पगे रिलेटेड हिस्ट्री से या पुजलक बनाओ थैंक यू ena question amatanga ngarang chu oja daina haja khibado akoi manipuri muslim natraga miti pangal singi haurakpagi matangda ate ate oja mayam na su ibi kre aside je oja na larik si matang irakpada koi phangnarakpa challenge haitare challenging se akoi gi historian di amana ma haini amana ma haini but what do you feel je mayam na hari badu gi mantungda akoi gi oja na chumme na khanbadu khakna na thangali se natraga na ate ate historian sing iram badusu chumdaba oiraga su karigi chumdrimo madugi matang du khra naina bi bro थैंक यू अदु एंगो याकना हिस्ट्री इरे इसी याकी निजस्व मत व्यू नते याना कारितरियो न वो पुआरी की लारी मयामम थीरगा विभिन्न करी लया बना को जेमन याको मिते पारगा हाउरक फमसी मिते पांगन के हाउरक फमसी जे कोनो कारिना पुआरी इबना जे तोरो बसिगी अवस्थान सिचु बितर्कित तबुया हुई कासारगी करी महामामा कासारगी महामामा कोनो हिस्ट्रियन या प्रतापगढ़ आयदना प्रतापगढ़ दे लाखपनी प्रतापगढ़ दनी तोरफ से आयदना अदुगुंबे इबा लारिक्सुयाक फंगिया अदु फंगबसी याना सुम गवेषणा तबदा प्रतापगढ़ की हिस्ट्री याक नैनबो तारा कारण प्रतापगढ़ दे लाखना आमन हाइरी मयाम नदी हाइरी हवी आकारी सिलेट की तरफ तो नहीं आयदना तो अमन दिहाइजल में प्रतापगढ़ दनी तरफ से आयदना अदर दी प्रतापगढ़ की हिस्ट्री थी रुदा माई करी ओरम में त्रिपुरा राज्यों के अंडर दा तुर्की लेरंबा तुर्की की करियमा मोय के नुपिनिंग और लौरगा औदा स्टेट में चामा कोरोत राज्यों में शेमदना औदा पालम बनी अदु हिस्ट्री जी थी रुदा 1606 की 16 शताब्दी की मांगी हिस्ट्री नहीं मोयसी मोय तोरा प्रतापगढ़ से मांगदा काशाना लौजल लदना माही स्टेट से एबोलिश होई अदो 1606 ख्रीष्टाब्द दामादु लाखपिया दे अदु याना कासार की हिस्ट्री इवदा कासार और प्रतापगढ़ नि रेगा प्रतापगढ़ की हिस्ट्री या लेंगा मिदु मागे डायरेक्ट याक मागे समालोचना तौद्रेगे सुने याक मा जे प्रतापगढ़ मांग द लोइखिबा के हिस्ट्री दे पुजल इम जे प्रतापगढ़ के ओइ भी याद दे दो इनडायरेक्टली हाइरा में डायरेक्ट हिस्ट्री अनमु नागे दु चुंदे हाइ दो हाइ दगा याक इनडायरेक्टली याक मागे ममिंग पंद्रगा आइदा हाइरा में करेनो मादु सठिक नते अदुमा याक पलम में आवदगी विभिन्न यागना थीबदा याकना कारितवरगा रिसर्च तवरगा सी चुंगने आइबो मादुगी जे करिदुत नते यांग पुरैबा याक अतै करितवबा मतांतर होइबा मत मिनदबा तिन्नदबा अदुसु याक पुजलदा करतोर मार्गा कोनो महाम दया कंक्लूजन तो ददन जेतु फर्स्ट करीने याके से हिस्ट्री बांग्लादेश ता बांग्ला ने इवदा फर्स्ट करीने याना पूरा कंक्लूजन तो वो थोकते आय ना या कोनो महाम दा द नेक्स्ट रिसर्चर एवं नेक्स्ट रीडर मैदे याक माशिगी करी तौरगा थामन जाकी बुसु यावरी ना खजनो सोलबदि मादु पंगनी आवदगी जेमन ahoy amalai जेमन मणिपुर दा
mitayna iba larikta mitay pangansi lanfani haybusi lanfani haybusi yakana research tawraga si world ge bibinno mahamda lal songna ki budage haudana manipur do oiriba mitay panganna lairiba mitay nupi laudan lairiba mitay nupi piba age status karamba mitay kamba class ki mitay nupi no pijala isi adugu madu research tawraga si lanfa si soti goinira oirora adu question do ya thamam chakriya karina madusu next reader maina madusu engakshanu ba mas researcher maina dusu engakshanu walda lanfasi karina hairi kharana hairi lanfani kharana hairi aikoi kariyama mutual understanding ama oirega laikhiwani asi next researcher maina masi kari torokpage yak bibinno karidu kari haini madu mot bangla na hairega motamot bibinno karidu yak ya history aidam ya loma pukat laga thamamim hoi ano ba ate wakalon ba ate more findings kari guma wakalon oina soina ba ate wakalon do ya put tawrami me abane ma asi hairi yak karidu to laun chatta abane yak ka motina du to laun chatta yai dugi yak na lauri ba conclusion piri ba dugi against ki dusu yak thangatana kaida reader mai da tamamya okay aduga oja siga mati amaga amakoigi ngasai pangal kauba keno se wahai ase the term pangal asi ojana asum bangal haina haire asum makoigi keno dagi lakpani bangal shobdo haigadra ken bangal shobdo theke ushari to adi miti rona haidi bangal haina hairi ba loan asidagi loan thei oina miti ronda pangal oina lakibani asigi matang se atei kari chayet na balle if there is any different opinion MA Khan Shabna iba Manipuri Muslim mitai rona iba auda suyauri audagi Kaji Hamid Ali na kasar dagi iba karidu da su shing na yauri abane yagna nauna siya hapchali bana tao Kaji Hamid Ali ge larik tasu masi fo shing na yauri aw aundo na larik ani hum dagi adu gumba yauri mitai na iba da su si yauri yakoi somdadu amaka si Bangladesh ke Bangali sheng na nate ari ba kano adu sida thirubo kanda ada haire ba kano pasani Afghan ni ado Afghan do amaka sida history thiru do sisu palamme Afghan do torof tasu audage onjege dokhin South Silet ta matam do rule toro misi Silet tasu rule toro misi mo Afghan baro bhuya ke history na khangani baro bhuya Mughal ke lal shok na bosi baro bhuya se Mughal ke anti Banglada Mughal na tanjala ko matam sida mai da mo opposed to bosi baro bhuya na khangna ya si ekbare baro bhuya sisu je bhuya 12 adu mak na ta bane hel bosu ya wat bosu ya the historian ke mot ni sum moi gi ma Mughal bo opposed to ki kangusi moi porichiti la phangre baro bhuya edana baro bhuya da ki helu bosu ya uri matam mamda mon sang shok na ri mido auda shi gi idne komi bosu ya uri kintu moi gi porichiti baro bhuya en oi ki adu baro bhuya se gi mul lead to bosi Afghan kangu na moi Afghan de laga so matham sida laidana moi maham sigi mi ruler oidana laibo matamamani avan aduna si yagna hekta ijalwa adugu manatawa mangdage hauna histian maina adugu kurtora imi hoto kanagumana pangal harisi ma pangal kalbodagi adugumba su ibusu yauri kintu yagna yengbada je historian ge bibinno view point tegi somdege si moiso maga hairi somde chakri una adu pangal kalba ni haiwa audagi kanagumana si hana ibodane identity si karini haiwa Mughal niso haiwa Mughal matung de chaki boge history di yak phangi কিন্তু 1606 খ্রিস্টাব্দ de Mughal chatpi adab karena Manipur ki surrounding mahamsi বিভিন্ন sida Pathan na lairamme Assam da Kasar da state lairami Tripura da parlami ashi singji cross tawdra Mughal chapi ade Mughal di tungda lairi abane matamdu da ekoi ge Silet taudagi karigrak si Brahmanbaria sundawdana si chingbusi mashi singji karigi Mughal ge under the luck triabo aduna
aduna si history maina hairam badu aduni yana pallisi ओजागी केनोसी मथम खतन खो केन तोरगा सिदे सिदा माइभम साधोन वारी अमा ग माना क्वेश्चन अमा ओइन हंगई असि मतान खजितंग नाइनरम सि ओजा चही अमा मवांगदा मणिपुर द पांगथोखिबा कन्वेंशन द लोन असि करी हाना लेपना खिगे मैते पांगल नत्रगा पांगल खक्ता हाइगद्रा अइना खनबदा सि थोदोकपा केनोदि लेरमा ओजागी नॉलेज त लेबिरगदि achumi samna hairaga pangan naina khangnare mitei pangan mitei dagi asalda yake hisab to dil ego lona mitei na ban bangali hai aba bangali muslim su bangali hai auda hindu su bangali hai aban adu mitei deshni manipuri mane mai yakodi manipuri ga mitei ga si eki shobdo na abo समर्थक mitei hai bodu manipuri hai bana aban adu asal dadi yakosu manipuri mapande chat kibo iregesu manipuri ningol lauradana manipuri culture manipuri total manipuri culture pura puri accept tawdun laiboi karon na aikosu manipuri na abon adu manipuri mo sida bangali musliman haidana bhag tawbudu adat tawdraga muslim do haidraga pangan hare khangna bana matam du da ja western country bishesh kore mugol na somda kari tawrak paga kariga mauda ना तारे तारे ओजा से माइ बिउ जाय better is getting low here aduna cha adu karina katawba kanchi yakoi somdagi लोन होय मैते पांगल सि सुम खोय सुम खंग न बोय सुम हाय मयाम नदि सुम पांगल न सुम yakoi mitei pangan haidana yakoi gi banar du mitei pangan nai ni iabon mitei pangan nai ne I magi no moina da invite to iba loina mitei pangan hisab ta kari tawi si mitei totally de ko sayang hai hedu mitei ni auda muslim min to bagi da makta muslim haida dana ada pangal hayaba adu সংক্ষেপ na pangal te so hayaba muslim haire ga so sida khang nai do sum kari do adum do dana kari pangal ta haire ga so khang nai yaban adu bishesh kore karina chief minister na yamna approach tawi je mitei do hayen ning yana ni adu mana ya maduge magi speech te su yaw yaban okay ya amuko ke mengduga loge mitei pangan wasi yaw hoidanan aduga loina mana akhoi gi keno se akhoi gi loan di sum mitei loan bang ching ngang na sum keno se loan di sum mitei loan na sum hayap mitei loan na hoy hoy so there is no doubt aduga ojagi aside yamna nungai ba amana history gi keno khaktek na tabida akhoi bangladesh ta leiriba manipuri muslim amasung manipuri singi matang da su bangladesh ta leiriba लाखिबगी वारी से असिसु समलप यावरी अदुगा लोइना लोइना ना कमाइना संदोकना तागी बसे असिगी मतांग सिसु खजिना कमाइना कदाइदगी थिगलगा फंगुना सिदि मणिपुर दगी इरकपदि कया यावदे दो बांग्लादेश की द खुंदाबगी मतांग से खर खति यावी बट ओजाना सिदे फजना नैना बिरे असिगी मतांग सिना कमाइना कदाइदगी कोई चुमना चिन दैना ngsaigi oral history हाइसे मयाम दगी चिन दगी ताबा हाइदि सेकेंडरी सोर्स लारिक पारोगा नत्रगना कनोदगी खंगबना सुखरा याव अदुगलना oral history gi keno sukhara jaw bugum tawi oja gi sesina kara kara dagi thangaga sigi wahi singi ba sigi wari si oja na phongdokhi bano bangladesh ta lakhi ba masu bangladesh kum phom da ta gi bagi wari si mete masu meti pangan hello oja gi si network khara shon bagum tawre कोइना होजे होजे नैनरी सी ओजा अब्दुस समद महाकी लाइरिक अनि खकनी महाकी अहम्बा लाइरिक सी आई हक्तंग वांगदा शेयर तौजखी बदुनी अखोइगी बांग्लादेश केनोगी के मणिपुरी मुसलमान देर इतिवृत्तो अदुगा लाइरिक सिदा यावरिबा केनो सिंग सी कंटेंट सिंग सी आई खजितंग उहंजरके ngomsagi mawang da panbi khre akoi aham bada jawri sina akoi gi manipuri musulman dir udbhobe sathe hadi bangladesh ta natana akoi aham bada manipuri muslim hadi piti pangasi kamaina oirakhi
asigi matangda asum ningchang birakpa adugi loinana makoigi magi background history si sum koi silet ki wari manipur kamaina oirakpa kasar pratapur silet osmangor torop rajo asi oina phajana neinaro matungda manipuri muslim si kamaina manipur da lakhiba miti pang hawrapagi asigi matungda koigi second haitare asina akoi manipur da thokiba koigi movement sing asidei sida miti pangal singi rule asisu chawna ibidi adu oja si khajik technical problem leina leidi ai studio da di lae oja si sum posan jarakke aduga masidei sida akoi kenosing gita natabida oja gi si mute leidi unmute sum to biu jani yengsi jara bo jang tang wai bi yara tare ಯಾಕೆ ಆ ಕರಿದು ಲ್ಯಾಪ್ಟಾಪ್ ತು ಚಾರ್ಜ್ ಲೇರಮ್ದ್ರೆ ಅದು ನಾ ಕರಿತ ಹೊರಗರ ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ಹೋಯರೆ ಅದು ಸೌಂಡ್ ಸಿ ತಾಬ್ರು tare oja ಅದು ದೆ ಅದು ನೀ ಕಾಮಕ್ತಂಗ್ ಆ ಕರಿದು ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ದ ಮಕ್ತಂಗ ಹಲ್ಬಿರೋ na hojiki loan gi matang si kenom aduga amakha ko gi kenoma akoi comment amakha lai yata zawa ojagi kenosi light chakha sukai de ko sum urakani oja Suresh Maiti mayang labam Okay, asi maruoina Manipur da leiba amasung kanogi koi medit pangal sinau singi matang da oirmane ojana hangbira isina akoi gi ming kobo maitei amatta pandrabana maitei pangal ni karamna khangani. Okay, so we'll talk later on asing hakam ojagi kanosi khajitang lakisanu aduga koi asi matang si wari sanajage hojik ojagi ne jarabo hojik यादी यारे करेंट चक्रे अदुना हैंड लाइट का सिने यानी रे okay yani oja sum mayak sengna uje yakoi sum kano tobada adu hojik kano dala ase hojik ki lari ki second kano se koi lari amasu mathang amasu leiri nei naga da ba sigi lari mathangi koi gi lampoi wari sigi mamang da hojik ki itibito sigi kano sitang lo sanjaram ge oja asidei sida ina ngasai panjaki bada koi bangladesh ta leiriba Maiti pangal amasung Maiti akoi Manipuri singi matang so ojana phajana nei na bi de asida ina hangningi ba wari sina akoi oja seram eke seram na su asigi matang na khajitang ni ibire aduna tana Manipur dagi Bangladesh ta lakiba mayam sigi matang da thodok na I basi kya thengna de do adun ojana sidai sida marikyum na matang chapter nan ikhalak pa siga kadai dagi karamna asigi source se kamaina phangi bana asigi matang si khajitang panbiramo Manipur dagi asidei sida laga lei kiba mayam sing sigi matang se kam larik ta kamaina thengna rakhiba adagi di kadai thigaluga ojana asigi keno sing si koi silet ta kundari ba assam da gi laga ba Manipur dei laga bhanugas ta oina ma metei sing loina china silet ta lei kulaura da lei hobigons ta lei adu metei pangal sing khakchina ayam man bhanugas hoje koi komol gons ko jara khakta de lei asigi maram sina kari gi oiriba asigi matang si larik ta budi phajana nei na biri adu orak mayam tari mayam sina khangnaba khajitang oja kharatang haibiram aduni yakoina laga लाल करितरक पसी बारमाना चहितरे कुंतारक पसी माहिदा मणिपुर दगी दिए कोई 2/3 मणिपुर के हिस्ट्री दाई व 2/3 मी मणिपुर था दन मपान थोरा किसिनी मणिपुर की निंगथौ मचा मैसु मोय कसारोम द लागले कसार दगी सिलेट योर खरे आलोय बिदा अदु याको सुमु Olagi network si khara wana thoe Olagi network si shondha khara so amukam akoi yeng si kenogi si khajitanga ya gadar ojagi keno si ta phajana panbira me ma ojana mamang da akoi wari ama sana bada so koi panbira me Bangladesh ta leiri ba akoi pangal sinau sing sina ayamba bhanugas ta tang leibagi maram si karigino haina thigalu bada akoi top atop akoi metei sing la ke phena akoi history ki
tangkak tangkak lak ki bo oi ba akoi biskau da bu akoi hobbygan jila da lai ki ba sileta lai ki ba sigi akoi keno sigi tangkak tangkak da lak ki ba du oi duna si matang matang lai rak pada metei sina choi jai na ta aduga pangal sing sina akoi bhanwa satang oina pulap oina mfum amada sum lai ki ba asigi matang do jana palamba si ai khajik tang sige pothok charak ke mayam amsum akoi ke sum lai biu अखोई मथंग मथंग असुम लाखिना लइबा अखोई अहमबदा मोशी सिलेक्ट लेरमेना हाई सिलेक्ट लेरमबदगी अखोई कनोगी अखोई लोंगलागी मतमदुगी जमीदार हाइतर मतमदुगी जमीदार सिगा उनरुबदा महाकना अखोई कोई मणिपुरी मुस्लिम हाई पिते पांगल सिनाव सि उनरुबदा माना हाई अखोई कनो सिदे सिदा अते अते तोपदा तादना कोई लोंगला आइना खल्लिबा कनो सिगी अंडर द लेरिबा जमीदार सिगी अंडर द लेरिबा भनवा सिते खुंदानबा मयाम द मोने पौताक पिके दुदगी भनवा द ओइना मयाम सि लेखिबनी हाइना सुमाना पनबिरामी तो असिगी मतुंग द ओजागी मथंगी लाइक सि अमु पुखचरके ओजागी मथंगी लाइक सिना कोई लमकोई वारी नी लमकोई वारी सी कनोगी अकोगी घुरे एलाम मणिपुर घुरे एलाम मणिपुर से मणिपुर चलुबगी वारी नी हेलो ओजा लाबो तारबो होजे हाँ तारे तारे हमरे तो हमको डिस्टर्ब नेट डिस्टर्ब हो रहा है अदो याकोना लागा सिलेक्ट लाइवसिदा याकोना वाना लाइवदु पुरगा याकोगी लोंगला प्रीतिम पशाद जमीदारम लाइरमी मतोगा मोहम्मद अली खायदना माकना याकोगी सिलेक्ट लाइवा याकोगी मणिपुरी राजबारी मयादा सुम याकोगी हलमन लिरमबदा पुलिस लाइन के मया हमदा लाइबना हाय मणिपुरी राजबारी की नकनबा औदा याकोई करी तौदना ताबुदा लाइवा मतमसिदा मागना मादु इंस्पेक्शन तौबसिदा याकोई मुस्लिम मितै पांगन मुस्लिम मुसलमान जेसु यावबदु द मागना मासु मुसलमान ने माना आयदना मादु उरगे मास याम नुंगाई खिद्रे नुंगाई तदना माना आयदना नो याकोईगा याकी करी दलाउ जमीदार बारी दलाउ लोंगला दायना माना दावत तौदुदा अखोई ताना याबना मितैगा अखोई के लैमना बदुदा अदु ताना बसिदा अखोई दे चक्कने आयदना अखोई दे मोतो हाइवदा मितैसु मतमदुदा हलमन आयरमी मितैसु अखोई नोय चलबदे अखोई चक्कन आयना मितै खल्लाई आवदगी विष्णु प्रियासु खरलाई अदु लाखिबदुनी सुंजे भानुगास्तार पलादा अखोई लोंगला द लैरमी आबन लोंगला दगे तुंगदा अखोई करिदा लोंगला के मोयना करी तौरगा चाही तरह खुंदाको लोयरगा लान करीदा पारमिसपु याकोना मणिपुर दगी ड्राइव तोग्रम मतुंगा अखोई हन्नबो यावरको मतमसिदा मोना आयदा नोय हलग्रनु माइदा लैरो अयम तादन लैरो आयदा हलमनुना कीबगा करीगा मणिपुर दा हंजंगा दबसी अमका बारमाना अमका तौरकदा रादु बाकी बलैबै कारोना मोय सिदा सेटल होय बना तो सेटल होय बदु दा मोय कोचा चतना यांगा भानुगास की लमसी मनिंग ममांग चिंग लेबा मयाइदा प्लेन लैंड तसी अनेकटा मोयदा मणिपुर ओइना खलबने जे चिंग अनि के मरकता लेबा प्लेन लैंड एकदम मोय दगी धोलाई नदी ओदे सोरा मचा मचा लेबा मोय सोरा के मयादा तुरेल के मयादा मोय तीम तादन लेबना अदो मोय यामना माही पामना माही लेबने अदो औदगी याको सिदा तावना आवना मुसलमान मैसिना सिलेक्ट लेहौद्रे कासारम द लेहौबुदनबो कासारदा लेहौबनी अदो सिलेक्ट तगिदी याको मुस्लिम लोने कॉन्सेंट्रेट होदना पुन्ना सोमद लाखी बना एको घर मितैसु औदे विष्णु प्रियासु कर लोइना रकरे मोय दुने एको के सिदा पुन्ना तामना अदो सिलेक्ट मितैदी विष्णु प्रियासु कर आद लेहौबी एको ना सिदा पॉकेट सिदा कॉन्सेंट्रेट होरा अदा हम अमतंगे एट तोरा मगे त्रिपुरा रोम चक्री से मेनली एको सोमदगी अमका एक्सपांड त्रिपुरा रोम ओके भानुगास कोई कोमलगास भानुगास तुमदो यकी पॉकेट नी तो मोय गा एको के यकी पॉकेट ना आवा मोय यारो लम चिंगनी करीनी आइदा लम हेन पंगनी आमने तारवगा आइदा सोमदे हमगे चचंगी बा वाओ त्रिपुरा रोम चक्री कमलपुर सिदी कमलपुर या कोई की धलाई हुंजिक धलाई डिस्ट्रिक्ट हायरे असिदी एको की कमलगंज थाना आसी के एकबार एडजस्ट नी सोमदे जा हम चचंगी बा होय कोई की तुरेल मचामना खनमनी कोई धोलाई तुरेल दुना माने लगा बांग्लादेश इंडिया पार्टीशन की मता महाममतनी तुरेल मसिन खाई में औदा बॉर्डर होय रे
India 50% na India ta are 50% Bangladesh ta aure adu khaido khiboi na ba anta de ki pocket na ba pocket amata na yam nuare oja koi matam ju pungkhai ma hena pung minute ni phumuk cha khre so koi mathangi larik ta koi gi langkoi wari ghurela manipur si lak cha si lak tring wang da koi gi oja mana wari man ningsing jare si gi kano sablap na hai bada koi gi maitai pangan akoi pangal sinau sing si gi ming thon bada maitai gi lon gi ming si khra wat na oina u mane aduna hangai sra koi maitai maming si yaw da bani na ming si kamaina khangani je ba si mite pangani natragana bengali ni natragana muslim ate atop kangluk ki ni haibase asigi keno adu to thank to you ya sida mai kamtang panjaram ge hojik no na sajai sagai panbagi chatnabi aman lae sagai si jawragadi asigi problem si leiro jana khalle adu ojagi mochu sum thambiram acha adu yamna fajaba question ne masi adu ya koi pangan ta natte matamamada mitai su Hindu ism changbai matungda Hindu ming tholaga audagi singho hapladana yakoi gi mitai gi sagai grasi iram dravan si yakoi sida laibagi mitai maisu sagai maming haplam da tamdu ai koi su thado khre adun do dala laga sagai die koi khangna yabane sum adu kana kana karamba sagai no mayam thine koi socially kintu ming da hap khidre adu nahal aikona 2019 da conference am tawrusi international mitai pagal conference am tawrusi da chief minister na masi ya koi bun kari tawdna bishesh kore manipur gi mai bo kari tawbagi masak khang na bai da makta sagai se hapai haibada si aikoi gi babu pada ge imam sayyid shah na leb laga masi ya koi mana hidagi irasi ya dana aikoi conference resolution laura krimi na hidagi irani ya dana inshallah ya koi kari dasu manipur da de mota moti iba urawan kashar dasu iba ure adu aikoi bangladesh dasu aikoi haina revni aikoi ge identity si kari to bai da makta aikoi sagai si mingaloge ya koi jarokom miteina hindu maming iraga su maduge satta unje sagai maming iri usum do na aikoi su muslim maming lairaga su maige satta unje kharkar iba yawrak laba taher sajabam adum to na aikoi sagai si iba manipur ge ningtauna piramba sagai si aikoi kahondana ba mingaloge ibagi nahan ubi unje school da nauna bhorti badati iba yawra apane adum to na yakoi mai yakoi gi dasu kari to buta ai mai kaitang motivate to buta arab de manipur da ki sukara manipur government ta ki sukara uddug lo usu dorkar nei koi ki language ki ব্যাপার ai koi di kanno sidal lai resi ai koi language si kumki kari lai ra ban ai koi kaujal bagi kari ma lagle kari na ai koi formal language tamba school college ta mitai ron tamba gi chance phangda bai karon na ai koi di kanno loan dasu ai koi gi culture dasu karkar change laglab ashibu kari tawtar of the mainland lairiba mitai pangan audage manipur government na ai koi khitang engbi bogi dorkar tabra inkali ai koi jeta tawbu de ai koi language se kaudana ba aidana mitai mayek na i bogi school guli dana ai koi chesta taw ado missing yam de ai koi sita funding gi problem lai mapan dagi bishesh kore mainland dagi si moi mitai rol mitai bhasha mitai সংস্কৃতি mitai sagai asi singji tawbai da makta moi gi su khaitang ai ko bo motivate tawba ai ko bo bibinno bhabe engba jemon moi gi university de khangde kari de khangde stipend pi dana sidage ada kharab mi puwa adore ga de ai ko gi mitai culture si mai gi practice si ai ko aro improve hoine aba adu moi na ai ko bo ningsing bidra ba ai ko bo help tawdra ai ko sedati lairi sim kar mitai government natte bangali government ne moi bangali culture ne sidi choli riba ado ai koitana bona ba maduti kaitang wai abane si chumina ja government na manipur government na kaitang sida mission gumna kari gumna ai koi ki culture si recover to bai da makta kaitang yengba adage manipur da isu bibinno organization lai moi na kaitang yengba gi necessity lai ya ne yak wakal to थागचरे ओजा कोई असीगी कहीं असी अहम ब लारिक हाय तारे कनोगी कोई मणिपुरी मुसलमान दे इतिब्रिट तो ए हिस्ट्री based on Manipuri Muslim असीगी लारिक सी मयाम तुम बेंगोली द इबनी अदु ओजाना कोना मिते लोन से हदोकनी हाय बगी थाजब लई
adu Bengali khangba ichinau sing soidana pabigani khali Bangladesh Assam Tripura da leiriba Manipuri chinau sing amasuk Manipuri gi matang da khangingba Bengali lon khangba mayamna pabiragadi ojagi larik si yamna marik chumna kai haita yam details da ibiramba tasengnamak history yan ama natragasu akoi history akoi historiography have the history da phajana mayak sengna khangaga iba natragasu akoi gi chamchamna yam informative oiba amasung details da iba larik amani aduna larik asi atesu sandokna mayamna pabinaba ningsingjari adugi mathangda akoi gi ojagi ni suba larik asina Ghure Elam Manipur Haji Md Abdus Samad ojagi mingni ojana asina ani suba ojagi khudol ni haitare tawto sisu Bengali londani laibak phabadi akoi Bangladesh ta leiriba chinau sing maruoina miti pangal masung mete chinau sing Manipuri lon su phajana khangi ngangbadi aduga iba matamdadi hawjiksu akoi ojana saibiri duni akoina laik lai su tambada academically akoina miti lon si tamba phangjadabana miti lon da ibagi keno si khara wana thoi we have some kind of competent oiba si khara wai aduna koi irakpa matamda koi wakhan si phajana ithona phongdoroke matamdadi koi Bengali do oina tawi adubu koi miteron pabadi ngami ojasu hai duni miteron paraga mana Bengali da I kiba source di miteron dagi iba larik natra English da iba larik dagi na ayambani adu hojik oja mathangi larik si chahi kamba matamda phong hibano karamba kari mawongdagi larik si oirakibano asigi matangda samdappa khajitang haibiu Thank you. Yaki Ghure Elam Manipur si yakoi Bangladesh tegi Manipur gi amuko kaidana social organization namalai maduna yakobu invite torakbani 2019 da 2019 gi first mohoy amuko ke team ma Bangladesh ta la amya hai mohoy na laadana yakoi sita yakoi ki kongul liraktana ikoi gi mari si karam todan leiribno Bangladesh ta aidana yakoi sida lambadana ikoi mitei pangan emot event mohoy Silet Torof Abigans ki audagi Dhaka sumdodra moy koidana yengamme Bangladesh tai ko sida mitei leiriwa maham mitei pangan leiriwa maham punamakta koidan yenga ga moy halki hal kharaga moy international kariyama convention ama tawbagi thaurang langa ga iko invite torak banaw to ai koi Manipuri oirega su aiko Manipur si lapna alap lamnam guna yamna lap traga su yakoi de yamna lap gumna la yaba kana yakoi gi punsida Manipur cha udri Manipur urudri Manipur da lairiwa mi maiga su aiko ka khangna balaite igi mari leirega su shakmai khangna basi laita adu yakoi moina invite torak pasida aiko ontona harauna accept toradana aiko eko side chapada eko team di punna yakoi 16 jon cha uya 16 jon se team ahum mari ona chakia na ma ai la rekta detail jaw eko tauda ada eko na tungre ga yako bu yamna loon work challi moina aude ge haura dana si travelogue yakoi gi travel gi history gumna shu iba aude gi amaka ada eko ge tungre ga eko ge convention sida yakoi 2 days convention hoya bane ado first प्रथम दिन दु दाई होय कार्यमत हुई अवदगे सेकंड दे दु द चीफ मिनिस्टर सुलागी अपन अदो आइगो की कन्वेंशन नोमिनी असिदा जा करी तो बुदो मादो सुया की ट्रैवल अक्सिदा चंगकले अवदगी आइगो ना आदगी इनवाइट पंगगा करम दौदन चक्कनी आइगो की प्रिपरेशन सी कम तवी कम तवी आइगो की एक्सपीरियंस तु मादो सुया का फर्स्ट मिका आइडिया आउरी प्रीफेस ता अदो सुया आउरी आवो अवदगी mathangda yakoi chatpagi kari tauraga ikoina yakoi kari taura je yakoi ador buddi tripura sichangam masi auda halakpada ikoi kasaro ina lakpa ador buddi yakoi Manipur mainly ikoi Manipur chalaga su tripura da leiriba mitei pangan auda gi Assam da leiriba mitei pangan amasu mitei mohoi busu yakoi karam don leiria dusu uramba asige intention da ikoi thu gya ba imde तो एक बार सीधा त्रिपुरा चाकरे त्रिपुरा तक एक मणिपुर यौरे मणिपुर दा खरा मांग द चक्रब ने ना एक खतन मोयना पूरगा या कोई वो आदर रिसीव तोरगा न पूरगा मतुंगा या कोई वो स्टेट गेस्ट कुमना
Manipur gi chief minister nai koi bu laibagi arrangement nai koi gi security gi arrangement fasting gi arrangement lo na tawu yaban ado do onekta state guest kun nai koi bu ada thambirami audagi aikoi 2 days convention si participation tawraga aikoi amaka halakpa bhaw busi aikoi bu jiriba meuna government security period na aikoi bu yaholai asum don taw busi yamna pukningda nushiba phaw ge abane aikoi ge manipur ge respected chief minister na aikoi bu tawbirakpa manipur ge mitai pangan na aikoi bu auction biwa audagi moina yakoi bu lu na tawrak pasi masi sum yakoina adagi karidore audagi yakogi memory dagi si gradually out hoihini aduna di lari koina masibu record ka mukka che da mukka si aki wagi drawing to wagi necessity ma feel to wi audagi yak ada chatu wo kudingi record to wa khang de video to wa khang de tawdam purai adu singdu study to raga ya kalu masibu ata record to butoi na si achievement si ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯀꯨꯅꯣ ꯃꯤꯁꯟ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯆꯒꯨꯔꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯖꯦꯔꯀꯣꯝ ꯚꯥꯕꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯪꯗꯦ इवन मिटै ऑर्गेनाइजेशन कक्तादगी फाबो लादना अखोइबु रिसीव तौरदना करीरा या अखोइबु लेंग्यान फी पीरदना अदुम तौदना मिटै न अखोइबु तौ असी सिंगची रेकॉर्ड तौबु थोई आइदना या करीसी travelogue ibani travelogue iripsi travelogue to sunate yakna chaluba maham khuding ma hoge historical background hoge bibinno kari laya bane important kari maham dugi porichiti maham mauda laiwa chauchoba mi sing jemon lilong chaure yakoi alimuddin ge life history madu mage karam dodna kari tormo mane karam palam mano ai goi moirang chaure khamba thoibi gi upakha audagi sumdodna yakoi bibinno maham dai gono urakpa historical kari situ yakoi maida lariksi da thangatlami audagi yakoi convention gi details yakoi ada deputy speaker audagi kari su lakadam na wa manipur gi ningthau su lakpai wane ma sare karina aksang ngam dabai karon lakidre adu su mak lakibung ngam dabai bapar du soi ko aida bo sida kari tawre si total like gi yakono urakpa yakogi experience audagi yakogi thamoida arau bop kari sindu feeling moina receive tawrudana ikobu tawrakpa karisi hospitality si asi record tawdana thambagi hisab tayana gurela manipur si bana thank you ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯁꯣꯅꯔꯥ ꯁꯤꯂꯦꯠꯇꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯃꯇꯤꯟꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯩ ꯑꯦꯝ ꯀꯦ ꯁꯥ ꯁꯨ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁ ꯑꯦꯝ ꯀꯦ ꯁꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯣ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯟ ꯈꯔ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯦ ꯁꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯑꯥꯏ ꯅꯣ ꯗꯦꯠ ꯁꯝ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯩ lanai aduni aikoge lanai oina manipuri sahitya sangsad aidana aikoi bangladesh ki lai mohoiduna khara thaurang tauraga udagi yagogi primary teacher singna moina individually moina kari tauraga lanai oina khara taudana kari tauri udagi manipuri sahitya sangsad na porikha macha amalawi chahigi moi naha maibu adu matuda moi ki porikha ki result anusare moibu kari tawi si yakoi ekbare personally kari data yaban karina aikoi mi su machine yamde aduni yang nasa haibde yaw hribdu aikoi ki language si aikoi sida kari introduce to bu tarabdi aikoi ki khaitang manipur government na plus manipur ki bibhinno social organization participation to bu yamna kari ne necessity hoya ne khali yaban so in short
in short oja wahang sigi paukum on haraga di Bangladesh the government gi oina ba from the schooling hat any academic level the Manipuri loan tambagi khudong chaba si leitri hojik ki lay oina leitri hojik oina lanai ai ko sangstan na mo kari to claim to uri ko na dabi to uri government na ma to introduce to uni in the higher hindu unji pau to udri avana ma to pre primary level da primary level de sunate pre primary level da mashi introduce to bukan ai ko ke na magi im da karile mitei ro lole ai ko ke society khulakta ai ko samaj ta mitei ro lolaga adu ge na aduna ma bangla sukang khangdab du school da bhorti rega school da famuraga bangla na ta amina moidi ko chikarim da khangmam draw asi ya ko ge struggle mani mashi aduna mitei ronna pre primary sida ontoto moi bu mitei ronna tak pagi asi ko government da claim now pre primary sida ai karita wa adana government na ai ko bu tauni introduce tauni adana de khara kariyamani ge population ge matungin na khara ge dita uraban adu second step tai ko ge ju mitei roncho introduce tauni aidana moina ya ko ge assurance pire ga so chik su taudri aba तो anyway oja hujik sigi matang si thammaga koi kenogi sida mukla si koi gi hujiki larik hairiba ghure ela Manipur ina tasengna hare dai larik ase khutta leitraga su aina sum oja dagi scan tawna porak pan amade khara sum kan to oja na Facebook ta thangalakhiba keno singi paraga gi experience khara di leijare adu tungdai khara ni manung soina larik asi phangani khalli adu larik asi matang da i kiba mafam amadana harina ghure ela Manipur hai si only Brahman Britain to have the lamkoi wari khakta natana asidei sida very informative at the details information amasung akoi collect kai hatana masagi kaino account haidi akoi gi machine akoi kamaina mafam duda mitesing miti pangsing tarakhiba thengnarakhiba mafam dugi wari historical fact adudagi di ina sung sai mang da hajakiba mafam da chatlu bada koi mifam da natragana event amada chatlu bagi da thengnarakhiba wari sing su mayek sing na tai adu asigi oja khajitang akoi larik oina mitei ronda phongba ngamgadra adu thambiram adu mitei ronda phongba ngamdinge da kana ge wari karam wari yauri adu gi matang khajitang sabna panbiram oja ai khajitang asum akoi content oina hairada akoi bharat jatra haidi Bangladesh tagi India da chappa matam da koi visa laubadagi haurana akoi gi lam kana ke bhramon haibada akoi gi travelogue travel si chatring ei mamang da kamaina kari tawham thoi asigi matang na su panbiri akoi content si da yauri adedi India changbagi matang adedi unokuti si akoi Tripura gi mafam ama mali adugi si kari ni koila shahar se unokuti jila na okay so koila shor akoi thangnaba akoi Bangladesh koi leiriba Bangladesh Manipuri sing khundari mafam siga thangnaba maige yamdana koila shor maige yamdana Kamalpur okay asina koila shorong gi wari oja asigi keno si matang koi Malaya gram asigi matang keno si asumaina keno to base akoi Manipur chatlu bagi matungda akoi larik oina phongdok pase mitei rondadi oja saramna koi gi kabi Sanatan hamomna ibadi yaure aduga Bengali dadi koi Bangladesh tagi mitei amasung piti pangandagi chaluraga larik oina puthok pase idi kya thengnadri oja thengnabira dikhangde aduga Banglada iba Bengali singna chaluraga ibadi leire koi yama phauba larik iba writer singna natragana koi travelogue masagi pamjana koi travel tawba kanguna iba makoina puthokpa larik natragana keno da koi magazine da amadi patrika da hapa ko keno di fange aduga Bangla da Manipur chalubagi mitei amasung miti pangandagi I thorakpasi ojagi sina ahamu oigadraina khalli oja habiu thank you aduni yakna jotudur yana karito buda khangmudane je si first karini travelogue ni mitei pangan Manipur chalu bagi first karini mang de chalu di mayam chalu re moina so haya ba chalu kangu danchu ai koi di ma do akhan tau jante nak na jayok yaku thanks tawi je nak na sigumba eka kariyam tau rusia emon ki auto nate Manipur dagi Bangladesh ta lam badana team mayam chakripsi yako kaujal laklawa masishu kuno historical book ba karine travelogue karagumne iwa du gumbasu thongna leita
somdal koiram basida lam koi wari hoina iwa adu musu leite du yaki larika sida yakna sum kari torko dagi jemon yana preface ama bhumika ama pire audagi piraga ya koi India chapatare moy dagi invite torko dagi auna tam tore a visa lagi India ki passport de ko hana tawre a kari da preface te yaure passport kam tawi passport ta uda kari changi adu yak details madu ha yake bhumika aide iramme audagi amaka second time da hunji yako visa gi apply tawba visa gi apply tawba kam tawbani asi ekta kanagumana manipur da khangde India ta chatpagi yai larik shima lairabdi mak madu ki kari tawningai lai kari changani kam tawgani masi dagi guideline am fangani si travel guide hisab tasu tabuk tawgna ni yak wakan taw audagi yako Muhammad chappa tarabdi koibo tarabdi kara kari preparation su dorkar ne ado kari preparation tawni adu su yaki ja experience yana na kari ta thengna jabdu yak shida madu su kari tawrami ijeram audagi hawradne imdagi thokle imdagi thoga kam tawtna border cross tawi border cross tawba kan de kari thengna yasi yake irami audagi yako changre yako ne changi se yako timahu mari sugre kharna akhawra de changre yak na aiko ahal taruk khak tima mo inchali madu aiko a karidagi chang manaba koila shorom chang manaba do koila shor lai risi mai uno kuti jila na ano bujila anadi a kariora me avana ado ano bujila ama srishti tawre adu maude changi bodage haudana aiko na tripura udagi karide chapasi a tripura ge komolpur aire কমলপুরে চাপাসি কি লম্ফি দেয়া কোনো উবসি করি উই আইদা 17 মিয়ার হাওর আইদা নামলাই মাদুকি কম দৌদনা মামিং থোল করিবনো মাদুকি করিয়েম লইয়া বনে ওয়ারি এমলাই মাদু হাউল 17 মিয়া হারাম মামিং থোল কি বগে adugi wari dusu yak na tabudu yak ya ko bu risik to lakwa missing aduna ya ko bu kari to du ok chandam pu kiya ba kari de ya border de adu mohoidu dagi tabudu madugi history du yamna interesting ni adu ma hapchalle aude chala gai ko Kamalpur town du thumure ada ya ko ki kariyamana maru mana pudana mage mayum dai ko bu lance ta hollaga aude ki ya ko ahingna molaya haire ya ko ekbare Bangladesh border da molaya aidum kullamalai audala aga ya ko auda lek laga auda ya ko thumuya ban aude gi amaka nongalaga ai ko gari am reserve tawraga Manipuri lairiwa khulmai si mitai pangal laiba khulmai si engu shaida ko thoke ado kup kari nongmatani na ya ko yamna sangna budi laiba ngamde kul khuding changam ya ban mi amani le chunara mi kul singdu engami audagi ya ko na halali auraga ya ko halali dagi de ko latia bilai no kulama ahomde lairi madu yoramangam gidre ga na ai ko na halali da lance tawringai da pawama lagle de nongalaga kariga Bangaliga audagi Tripura ga haumiga kariyama taunadra mo yanada kana bandama oibagi possibility amal layan paula ko dagi ko latia bil jalam da dai ko halakna mola ya dagi bagi ya ko yar kaida bimanda lairingai ko gi yakone jo uba obhiggota adu sindu loina details idi auri bishesh kore no ai amatang oja gi do adu asigumba adudi hoi achumna lamkoi warigi adudi le adu te natana ko inside akoi gi mafam du da khundari ba mafam du gi mi singa wari sana ba gi details wari sing do that's very important ai wahi am tak panjarake asidai sida oja ninghangi bra koi assam da akoi Dr. Khair am haina mayam akoi assam Dr. Abul Khair makhoi wari sing sum sanrakode ojana suma khoi gi khaidabas akoi gi mitei gi cha henjang pangal si cha henjang aski matana neina baga lona na political wari amada ojana wari side se thengari se I didn't know before I know but I didn't realize tasing have the Manipuri Muslim ba mitei pangal sing sidagi India gi oina MP oi base Assam dagi ama khattang oi gi 1974 da kasadagi MP oi khana Nurul Huda I don't know how far koi gi CPB kenodagi CPM dagi natra chume CPM dagi adunatana Manipur gi chief minister su ahamba chief minister su oi ki MLA oi ade Assam da su MLA oi ki balai aduga MP obesi ama khaktani han asigumba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯀꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯀꯦꯜ ꯐꯦꯛ ꯈꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯟ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁꯇ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ right right adune yakna haurai du yakon chakhi bodu matungena adu komolpur karisi yakona tripura de changambasi tripura de engo ongi airport tripura airport ana lairambasi eko ke halali ki pangan mai gi maham ne aba majority adu singdu ya haida ullek torami paudagi a kam karida manik bandar da jamidaram lairami adu gi su khatang palami audagi ya koi karicha khare manipuri ugre manipur da su kariyama hunje nang hari to dra alimuddin gi bapar audagi kari disi helima idana amalai rami maki bapar mak yamna karina first disi ni mitei panganda prathom disi ba kari gi manipur gi kari imphol gi adum to dra maki life history su khaitang ya light to rami ida audagi lagle manipur dagi ya koi convention gi the guest lakko maidu moigi boktobbo moigi ja karidu moina karito moigi adu yaglona karidorami convention de kari resolution lawi adu sindu tawramme awdagi aikona lakpa kanda kam dodna aikobu moina farewell pirei adu sindu loina haire awdagi emo sai nahna paliribdu kasarda yakol প্রায় সময় পাঙ্গান দাগে আমানি ওই বিয়াও গিয়াবানে লক্ষীপুর দাগে সু পাঙ্গান ওই কি বিয়াউরি আও দাগে এখন চাপাদুগে খারা মাংদা এমএলএ আমসু লাইকিতে আগুন দাউদনা কারিতা উই কিন্তু অঞ্জিকে নুরুল হুদাসি আ কারিনা ওয়েল নোন কারিনি মাদে কারিতনাতে এমএলএ তা শুনতা আবানা মাদে ন্যাশনাল পলিটিশিয়ান আমসু মা karigi Delhi da make life history du yangu mauda purishar yauri me mak shidatana ta ma Delhi da centrally CPM ge leader hisab ta yamna kari ne aba renown kari ama suni mana karida Calcutta da suma politically kup renown kari amani mage laitraga ma wo poloi dusu communist party ki neta magi Muzaffar Ahmad da hunta udra mohoiga eki graveyard da ma buta ponti to karidana Calcutta da adu mage life history adum dawda irammi awdagi bibhinno writer যেমন কাসারদা সু ইয়া কইগে মিতেই রনা ইবা বেশ কিছু রাইটার লাইয়া আবার আদো মহইদুগি সু পাল্লাম্মি আরকার আদম দৌদরা ইয়াকে ট্রাভেলগ যতদূর মোহাম্মদুগি যেমন এখন কারিদা তুমুরে জিরিবাম কারিদু দা হ্যাক জিরিবাম গি বাজার দুদা হিজাম ইরাবত কি আবক্ষ কারিয়েমা মূর্তিয়েমা লাইরাম ইয়াবান lagi keno ಅದು ಹಿಜಮ್ ಇರಾಬತ್ ಕದಿ ಬಾಂಗ್ಲಾದೇಶ ka so well kari relation am lai abane mak dhaka dal arik sol bala ammi dhaka dal lai rammi awde silet jail dal lai rammi awde gi mitei pangan ki mak biplobi kariye mana abane leader amani ado ya koi mangon da gi tamningai so nek lai ya koi gi damak to mak kari tawrami to magi life history yak mutamuti yake kari tawdna shortcut kariye mada jate yake readers maida madu mahai mashak khangna madu gi suyak description am pirame asum dawdna khara manipur gi writer khara lai moidu byapar do soa convention da lai moi adu yaurami ade yake usum karida যেমন manipur da yakoi writer turko afghan ge chada nauda ge writer ga unabagi wa awdagi adum dawdna joto yakoi na chalam bangam ba awdagi ge unaram bangam dab tu soy koi yakoi maham da yakoi madusu dukho prakash tawram me abane je umuk unaram ngam kide adon nuaite adu yakoi muti na hari odum dawdna karitanate যেমন কাসারদা হই আমলাই আবনা কাসারদা মাদ্রাসা আমলাই পাশকান্দি দারুল উলুম মাদ্রাসা আয়দানা সি উত্তর পূর্ব ভারত কি সবচেয়ে আচুব মাদ্রাসা না মানে একটা ইউনিভার্সিটি কি যেরকম করি
adu university ga compare to bu ya ba ma ge maham du su birat kari ne aba ma ge je ki madrasa du gi building lairi ba kari lairi tu su ata university ga compare to campus tu ne yam chau ya adagi building rak tu yam na kari ni adu ma udai ko hinga mo lai rammi madu ki description yak pi rammi madu ki founder du yakwa mitei pangana mana hau bana bana madrasa se adu ma ke su description pi rammi ai ko ma ge ka mayem da chatna ma ge cover ziyarat to ramba dagi hau na yakwa de ma shi sin silo na palam yaban au dagi karida jiri wam dai ko bu moina kariyama piya bane moi kariyama to au de so mitai reception piba reception ama tawi reception do so mitai ada moi gi leader hoiba karigra pradhan hoiba yawi adu moi gi details moi na haiba moi gi feelings anubhuti prakash to budu adu su loina yauri abane mutamoti jiribam da khangde kashar da khangde asi aikoga unarakpa mi maidu ki feelings adagi aikogi feelings si jamon manipur da aikon chauri si aikona manipur ki hai kara du da airport tagi plane de kum dharaga yakoina manipur gi maham du da lebak tu da aikona khong taraga aikogi je anubhuti asi sum chinna prakash sauba সম্ভব না তা মানে একটা যে লাইফ কে কোই ড্রিম মানাও না কোই স্বপ্ন নাও মাঙ্গু মানাও কোই না সারা জীবন আমাকতাং মণিপুর সে উড়াবদি আইন খালবা আদুগো মাহাম দুদা চাল্লাদনা কং তার উদয় কোই অনুভূতি আছে যাই বইসিদা মাদুসু এক যতদূর প্রকাশ তবু আমদুলনা সি ভাষা না প্রকাশ তবু লয়না সম্ভব না আদর কাছু এক না যতদূর গম্বদু আদু এক সিদা মাদুসু প্রকাশ তরমে আবনা বিভিন্ন মাম চাপা আইকোনা Manipur thadana lakpo matam sida mohoina kapna hoba kari toba ikoi supi khamangam daba asi jing details sida yawi yawa so oja aina ngasai su haja ki baduni akhoi gi lairik asi bangladesh ta leiriba akhoi manipuri amasuk mapan manipuri nataba akhoi mainstream bengali singna paraga akhoi manipur amadi akhoi manipuri singi haidi meitei pangal singi matang na su ajana khangba ngamba aduga loina na ojana thengarakpa kano sing mafam dugi amasuk mioi sing dugi matang da su ajana details ta ibiramba ibi khibagi matunginna koi lai si parbada masagi lamkoi wari oibagi lamdugi mathak ta khangba khakta natana mafam dugi mi amasung madugi historical background ju koina khangba ngami tasengna oja thagatcha je koi asigumba lari kama oja na topirak pasi mathangda ai si punga ma henjale koi future haita oja gi future planning matang da khajikang naina si asigi mangda sum question oina comment oina wari khara su sum lai adu su sum ila khachage thank you mayama koi gi koi keno sida ngasi yangbiriba mayamna comment amasung like amasung love sign bibiduna mayam puning thoga pibagi tamak koi oja anwar hussein babu su yangbiri haina hajarei adoi ningombam cha shanta imphal dagi yangjari hairei adoi achauba waheng bam bamon kampo imphal istagi yangjari adudagidi akoi sadona su wakenomaga hairei magi question oina comment oina sum haibani koi bangladesh ta mete pang sinau sing maru oina muslim oina saktak baga koi identity se asigi khajitang keno oina ui hena mana sum haiba asigi matang si oja khajitang panbira mu yaragadi mathangda adugadi oja kurset na su sum event ta kenoma oina details kenoma ningsang bidai akoigi convention da oja matinbu akoigi cm gi mangda akoi wangang ba matam phanghida bagi nungai taba asigumba keno leiba khotpase asigi sum akoi ngasagi thabak ama tauba event ama natrake punsi mahing ade keno sig aphabata sunate do there is a lot of pro and con madugi nungai taba pen da basu soidana yarom gani khongchet ama chatpanina thodok ama thokpanina event ama na pen ba khara nungai ba khara nungai
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯝ ꯄꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤ थैंक यू सी नहीं याकोगे एपिसोड असी मणिपुर मिरर ना थौरांग अदना नसी याकोगो सी याकोगी वखलोन असी फोंबगी चांस म पीरियुसी असी मिरर की मैनेजमेंट पुसु याक थागचरी आमा हेगना हम पुनो मक्त की सी येंगेबा मोयना क्वेश्चन तौबिरइबा कबा थैंक्स पिरइबा मासी यामना हराउ याबने mo loimak po थागलिमि अदो फ्यूचर की व्यापार से खतंग मासी के लोग हाई रसिरो फ्यूचर सुम अदुगा ngасꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯃꯨꯁꯜꯃꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤ ꯃꯨꯁꯜꯃꯥꯟꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯕꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯟ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯣꯁꯇꯤꯇꯦ ꯁꯣꯡꯀꯣꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯁꯇꯤꯇꯦ ꯁꯣꯡꯀꯣꯇꯦꯕ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯗꯤꯡ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯥꯏ ꯄꯜꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯔꯤꯁꯦꯟꯠꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯇꯣ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯦꯛꯁꯟ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯒꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ विशेष कर याकोय ऑर्गेनाइजेशन अमुकुकना सिदा लांबा मोयना दावत तौबा अकोना सिदा मणिपुरी करी गे मणिपुरी मुस्लिम गे ऑर्गेनाइजेशन अम सेम लगा उदगी आद चलुबा अदु अशिगी मांगददी याक मोहयगे कनेक्शन सु थोंग लेरमदे दो अकोय सिदा ओइरिबसी यागना अस्तित्व संकट एकोलो लैंग्वेज से अकोय सिदा मितै रोन्ना तमदबई कारोन्ना अकोय बांग्ला लोन से लोले इमदे थोखरगा अकोय की लैंग्वेज से बांग्लानी अदुना असिम लैरे आउदगी खरा हुमकी लाइबसी एगमो अकोय की मितै पांगनदगिसु मितैदगिसु ओइबो यावरे बांगालीगा खतंग अदु बिछिन्नो घटना ओइरेगसु आमानी मोहंगनबा करी तौबा सुमतौदना लोलगी व्यापार सु खरा लैरबा कल्चर दसु अकोय की खरा हुमकी लाइसे करनो अकोय की नोंग खोंगदोंग अदु सी असीदत नते मणिपुर दसु अकोन उरुदा मणिपुर के हाना कल्चर दोने चेंज होई की बियाव अदु अकोय की सिदसु याकोय की नोंग खोंगदोंग के अनुष्ठान गासी खरा करी ओइरकलाबन चेंज ओइरदना नानान करीसी ड्राम हाय करी हाय पूजलागा आउदगी अकोय के हाना याकोय की सामाजिक भावे बापार करीदा पर्दा याकोय मुसलमान के पर्दा के एटा ব্যাপার লাই आशी सिंगची खरखर कायबा आदो आशी सिंगची एक सांस्कृतिक एक चेंज लाग पछिना अकोय की আসলে अस्तित्व देश हुमकी लाई अदो सी सिंगसी अकोय हुंजे वाखन तो बगे आमना जरूरी नी आउदगी फ्यूचर करीसी एक हलो अकोय मासी अकोय की प्रॉब्लम से डिस्कस होबो आमना दरकार ने विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन ना रिसेंटली मणिपुर साहित्य संसद आउदगी बांग्लादेश तसु अकोय मितै पांगन किसु विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन ना विभिन्न माई खरखर आलाप सु हावरकले अकोय की विटनेस मेसी अदो मासी करिता उद्रब्दी जेमन लोन गी याको मूवमेंट हम तोरईसी याको ना मितै रोल मितै मरो बा मितै करिदा मयेक ना लारिक ताकपा सुमदो मूवमेंट तोरईसी मासिमा अकोय की आशावादिनी खरा पॉजिटिव ना आवश्यक अदो अकोय माही के अकोय वखल दोबोगे दरकार नहीं अकोय की कल्चर मितै कल्चर अपुल बदा मितै पांगल खंगदे मितै खंगदे याग असाय हारी दुने मितै कल्चर बोलते सी आप पुल्ल में मितै हाय बदल होने पुल्ल म्हणजे करी दसु लागले मुस्लिम सु लागले अमका मितै मनों दा क्रिस्तान सु यावजे लगबे यावरे आउदुम दना विभिन्न अपुक पदी हांदे सु खरा लैरि दुनी अदो धर्म से मुस्लिम गे हिंदू तक सुनत्रा आवने क्रिस्तान लागले अपुक लागले
ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯚꯤꯟꯅ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯌꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯥꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯀꯣꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯗꯦꯚꯦꯂꯞ ꯇꯧꯕ, ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯅꯅ ꯂꯩꯕ, ꯕꯤशꯦꯁ ꯀꯣꯏꯅ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦशꯇ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅꯅ ꯂꯩꯌꯥꯕꯅ ꯃꯤꯇꯩꯒ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯟꯒ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯒꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯖꯁꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯌꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯆꯔꯁ ꯎꯔꯥꯝꯒ꯭ꯔꯥꯒꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯙ꯭ꯌꯃꯤक स्कूलꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯤꯆꯔꯁ ꯎꯔꯥꯝꯒ꯭ꯔꯥꯒꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯌꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯤꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯕꯔ ꯂꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯖꯦꯀꯨꯅꯣ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯤꯚꯤꯟꯅ आधुनिक खेला फुटबॉल सानब करी सानबद कोनो कोनो मफमद पुनसु सानरी असे आरो याको टाइट करी तौबा को रिलेशनशिप आरो बाराई बसु दरकारनि आसी अदु नत्रगदे अखोइगी एक्जिस्टेंसी धीरे धीरे मुत्खरने आबो अदुना याकोगी करीसी आइडेंटिटी क्राइसिस सी करी तौबुता रबदे अखोइगी सोशल ऑर्गेनाइजेशन मैना खरा मासी रिसर्च तौरगा खरा प्रोग्राम लौबो यामना जरूरीनी अदगी फ्यूचर सी अखोइ आरो विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन सिंगसी मितैगा मितै पांगनगा से तलैबो खंगदे मणिपुर द खंगदे मणिपुर ददी आरोसु याकोइ गिसिदगी जेरकम लैरिसी मणिपुर द सुमासी फॉलो तौगदमनी मितै मितै पांगन यांग सा हाइग्रिदुना अमतने अखोइ सिदा याकोइना मितै पांगन हाइरागा मुस्लिम मिन तौरि माबा मितै मुस्लिम मिन तौरि माबा अदुम No, दो अखोइ मितै हाइरागा अखोइ अमतनी चुमी ओजा अदुगी कैनोसिंगसी अखोइ मतमजु थेंजले 1 hour 22 अखोइ यारगदि 1 hour 30 minutes की मनुंग लोचना बखोइ होना जगनी तो असिनी होजे होजे ओजागी लारिक अनि सिगी मतुंगदा होजे कै अखोइ फ्यूचर कैनोगी इसी ओजाना हम थंबिरे अखोइ बांग्लादेश त लेरिबा मरुओइना बांग्लादेश त लेरिबा मैते इसिनाव मैते मिति पांग इसिनाव अखोइ मैते लोन ngang की मनुंगदा नोमनोइ नुसिरक नुसिनारबा अमसुं नुसिनाबगी चांगसुम हेंगलई हेंग माने कनो तो बनते है ना सिसु थंबिरी अदुग लोना लोना मथंगदा अइना ओजादा अखोइगी कनो सिदा लासी अखोइ ओजागी लेखा लेखी हाइबदी इथोक इसिनगी मतंगसे ओजा हौजिक लारिक अनि फोंबीख्रे हौजिक मथंगदा लारिक करिगुम्बा थबक पाखतपा हौरबा नत्रगा इबगी लमजिद अते करी करी थबक पाखतनिंगबा लैबा अदुगा लोना लोना ना अते करी कनो तौबा लैबा दुसि थंबिरा मोजा अते आई थैंक डोंट यू हौजिक हारिबा वाका सामाजिक प्रॉब्लम लैरिबा अदुगी मतंगदा इनिंगब्रा नत्रगा हंदोकपगी थबकसु खरा ओजाना वारी मचासिंग खरा मितै रोंदगी बेंगोलीदा हंदोकपगी अमनिसु आई सुम थेंगनाजरे सिगी मतंगदसु खरा सुम थंबिरमु तौबतबु लारिक ओइना फोंद्रगसु असि ओजागी इबगी केनोसे पाक्सन्ना अतैसु हेना करी करी थबक तौबीरिबा अदुगी मतंग खरा हाइबिरमु ओजा थैंक यू अदु याक रिसेंटली याय खुत्ता हुंजी लैरिसी सैरेंगी लारिगमा बांग्ला नारेगा कविता बांग्ला न इबनी अदुसु अदुमा याके एकबारे करिनी पूरा रेडी नि मादुमा फोंबगी वखन तौरी आवदगी याके आत्मजीवनी अमसु याके पुंसीवारी अदुसु अमा खरा खरा लाई करी तौरगा कंप्लीट होइद्री अदुसु खरा लाई आवदगी याके वखल नबु ट्रांसलेशन सी मितै दा आदा याकोगे मणिपुर द इवा वारी मचा सिंगसी बांग्ला ना ट्रांसलेट तौबगी याके करिये मसु वखल मसु लाई मादोरबोर दे याकोय बांग्ला गा मणिपुर गा बा इंडिया गा कल्चरल एक्सचेंज सी आदा इरिवा याकोगी राइटर मैना मणिपुर द इरिवा वखल लोन मादु याकोय बांग्ला की सिदा पहा करे रीडर्स मैदा माझी कन्वे तौबंग मनाव अदोगी याक विशेष करा अखोना बांग्ला ना खरा इबसे हाइनबनिना आदगी मितै रोल खरपा वारगा सु पारगा मादु मादुबु याकोय बांग्ला ना ट्रांसलेट तौबा मासी मयाकी करिसु लै मनिसु या ट्रांसलेट तौबु सो हौरे आवदगी आहोय वाखलमगा लै अखोयगी सिदा खुलकता याकोयगी अहलमन्ना वारी खंगदे इसै खंगदे सी अखोयगी
hana oral karima sahitya culture sahitya layabani oral sahitya wari macha macha oina asisingsi collection tawbagi if necessary ago team ama tawraga masisingsi collection tawba asigisu wakal ama lay oral literature ona lay bising ko gi maukhik sahitya oral literature wari oina laybane ado madu singdu collection tawba madu gisu wakal ama lay ado sabche akogi masisingsi tawda akogi readers crisis eko sida honje boy tawraga boy prakash tawraga laybiba laybinaba misu komni ek hilo ikoi mitei pangandagi reisi nauna irei mab aduna anauba writer ge karisi ekoi sida reader se ba lama madu ge boy singdu chalu toba layba yolba asisu gari abane khara problem lay karena new writer ni to ado ikoi ge mandu bibechona tawda ba kintu ekoi ge ek saram na iba undodna ikoi mitei da shu kari da shu ikoi ge writer amani ne iwagi লেখা গে মান ছিদি ইয়ামনা কারিনা আবনে একবারে কারিনাতে ইয়ামতা ইয়ামনা মান জিমা উন্নত মান না কিন্তু আসি সিংহাসি একমাত্র কারি হইবে কারণ না এই কই কি আদি কারি মিশিং আমদবা জাত হইবে কি কারণ না এই কই কি লারিক সিং চালু তো সুগার কারিনি আতা কি মিতেই পাঙ্গান যেটা লাইরি সিসু লারিক সোলবদা larik leidene solbada honjiksu habituate na ta mo asima yakoy ge best problem ni naharubi yakoy ge aro next generation da writers ma yamo thoragli adu masi aikoy karita udna ontoto aikoy larik solbagi practice si habit si improve hoibo thoi tabu thoi audagi larik leibagi kari sisu yakoy aktu karita uba yakoy mitei pangane iba larik sinche aikoy layra madu busu chalaiba adagi solba masi gi su necessity feel tawi aduna traga de new writer thogo yabane yakoy na honjik tai koi gidi karno boyos hoire honjik yakoy na honjik khalli banabu new writer mai kam dodna yakoy samaj theki anuba writer puthokani moigi moina idraga de moigi wakal karino moina kari chinta tawri kari bhabiri ashi kari tawlo yabana must people the law aduna mo ihelbo dorkar ni ihelbo dorkar tar de ko boy si prakash tawraga ko leiba kharap leibo sigi dorkar ni lari kam leibo da kuno kari nate asigi matang siga oja akhoi keno de akhoi assam tripura ba bangladesh tatana bengali khangba assam da leiba tripura da leiba pathok sing reader sing da oja gi lai sing hi jawhan badi ngama pro kam tawri yauhal badi kari no sum ada yakhoi ge prakashok na budi mage kari de yauri সেই প্রকাশক না কারি yauri যেমন ত্রিপুরা বাণী প্রকাশনী ত্রিপুরা দা ফাংবাই ওয়ানি আওদাগি ধান বিন্দু কলকাতা দা ফাংবাই ওয়ানি কামাখ্যা বুক এজেন্সি আসাম দা ফাংবাই ওয়ানি আওদাগি বাংলাদেশ থেকে বিভিন্ন প্রকাশক সুলাই আদু সারা সু ইয়াক না ইয়াকে যেহেতু ইয়াকই না প্রকাশ তৌরি শিশু যে ইয়াকই নিউ রাইটার নি म्हणजे प्रकाश तो बुदा करीना मोहना फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी लवदा 50% आई कोबू करिता हुआ तो 100 माया की 50% दोगे कॉपी सिंधु অনেকটা ফ্রি ডিস্ট্রিবিউশন গুমনাও sida yana sa haibudum do na ko marum ma pizza karana larik manga tara ta uduna lawba adum do uduna larik khara law biya do atai dudi sum leiba ba yolba yak na dugi initiative adugi parsu to rusung amde audagi ya adu sukari na te adu asam nomda yakone cha uwa unarak pa moida larik khare yongi adu mathang da hoy kharsu holbagi karine tripura romda sukar thani adu adagi kuno agency adum do na adu su yak wakal tawriya ada moy maru maiga jugajog tawra kuno library gama da tambaya abra kalten adu thab yar abde adu sugatan thaga inkal yaki ongsho du dagi হয় thank you oja gi ani shuba lari gure ala manipur hariba lari kasi bangladesh khakta natana oja na su takpi sini tripura da assam da kolkata da su phangi aduga loina oja na koi lanai gi oina from private haitare masa gi da leijaba lari khara du koi gi
kay hatare magi khangna chanaba miyo singda pibiraga manja da su yohonna kan honari ta sengna haragadi larik I dagata akogi thabak se ai ba oina loide atini akogi marketing amadi distribution da su akogi yam awaba leibani na pan ba leibani na akona isa isa na su khara sandokpa ma changni oja su kan honari tawata ba ya musu ningchang janingi Bangladesh ta leiriba chinau sing amasung Assam Tripura da leiriba Bangalon khangba akogi reader sing Manipuri khakta nate Manipuri gi matangda amadi Manipuri sing matangda Bangladesh amasung Manipuri gi matangda Assam India gi Manipuri matangda khangingba lam dugin tatta nataba mafam duda leiriba mayam sing gi matangda su akogi larik asida mamutana details ibiri adun larik asi atei su hena sandokna mayam fajana pabinaba nising jadi to oja akhoi ngasigi asi losanaba asum thawrang tawjarasi ngasi sum minute pung amaga minute kuntra 1.5 hour henjale losan ba oina oja da aina khajiktam hajaning ba haitare mayamda ojagi ai ba ma na tabida hanna mo oina amasung na ko ja kursi na su haigi balai akoigi achouba ngana apik banga tathok pagum akoigi Bangladesh da su akoigi lon da culture da Bengali na chawbani na Bengali na akoisi khara tawna tathok khibagum na akoigi minority Bangladesh da di ko India da nom hai na minority rights aduga di regional language there's a lot of protection hai tare akoigi culture masung lon singak na ba asigi kan si tham edu Bangladesh ko na di khara wat pani na asigi matang su ojana koi kari tawum thoi natraga koi na haron sing da su amasung mapan lam da na koi Manipur da leiba Assam Tripura da leiba koi chinau sing na kari taw bajai asigi matang da su oja sum thambiram asum adu galona na conclusion ri ba on su oja da sum lakje gani thank you adu lahana hairiba bishoy du ya koi gi asa discussion da su yaugre karna ai koi gi machine work ba minya bai koi adu gi karona ostitto ge byapar du aduni ya koi gi am tore ya ko nis ki karisi ai koi bu ya ku rokhashi yang to butai pola da al mapandagi pangakpa adu te yengdan leiraga di yaroi ai gi aduna ai koi gi bhasha ai koi gi culture audagi ai koi gi existence asi nga koi damakta yak na honabota ya hana yak na bolte ya ki community na yai community bu hingkhal bai damakta ya koi gi thawrang jai ai ko na to buta ba ai ko no honaraga ni mapuna su pangakadori wa ode mapana su pangakadori aduna ai koi bibinno ya ki mitei pangan khangde dagi mitei khangde ai ko gi leiribo organization audagi ya ko gi social leader amasung manipur da leiriwa ya ko gi political leader amasung chief minister loimakte ya ki appeal karino bo ai amato na amana amagi pau launaraga ai kam dodon leiri madek su pangbira ko ai na so ai gi existence thambagi damakta ai gi self karisi trial prochesta se asi ya koi taubutai aina aibu aigi existence aina ngaktra de mina ngaro aduna ai na ngakko gi honabu se honabu tai asi aidana kari toraga lomakta thagat charaga ya mahita sum nai gi loyalim maru oina haibada akoigi isagi kenosi isana ngakpa akoigi isagi hingol ngakpum isagi family haibada isa sungai ai phadurse isana honaraga ne natro isana larik laisu tamba adugagi di lalonitik tauba same family jakol hange haragdi isana tauba government gi natraga mapan gi kenoduna kona de isana honabam chang same akoigi community akoigi kenosi su akoigi nation natraga akoigi ijati akoigi kenosi chakot ke har akoigi ijati na akoi hana honabam changi oja asini ha yamna phajaba yamna keno toba oja gi pautakni amukasu akoi Manipuri mirror gi makaidagi oja bo su hanana thagachari kuramjari loina na mathang dasu siguma program kaya da oja na khangjaba kharatang mayamda tahan binaba amukasu koi haijarakani aduga ngasigi event asida yengbiriba comment video lakpiriba mayam amukasu hana thagachari aduga akoi Manipuri mirror Bangladesh da leiba amadi mapan lam da leiba akoi kharna hona jaraga keno tawjabani platform asi sinjabani aduna ojana su highway koi mapan lam da leibagi akoi Manipuri lon ba meti lon si koi phajana ngang ba natra keno to koi khara soiba
सोदना यारोंगनी असिसु मयाम ngakpigani asi haijaraga ngasigi program asida lotion janaba mayam dagi yathang lajari thagachari waja kuram jari Thank you. Adawad. thank Thank you. you